Setan lu, dari mana lu? Tarik lah, tiduran. Mantep, apaan tuh lu bawa? Customer, nganterin. Customer. Apaan tuh, coba dah? Cuman soek. Ya, Bukan makanan. minuman. Ya, kembung yang ada, gua minum dulu. Ada tuh nasi dari bini. Ada. Mau. Mau dah. Coba. Nih, lu mau makan? Ini apaan nih? Makanan lah, nasi dari bini gua. Seriusan lu? Iya. Lu makan kan ntar? Ya, lu lapar nggak? Lapar. Ya udah makan. Makan nih. Iya. Buka gula dulu ya. Apaan nih begini anjay? Ikan. Gambar doang kok, gambar doang sih, Bro. Ya gua mana tahu, bini gua yang bungkusin ya gua masukin aja jok motor. Sempak lu. Sudah lu cus, lu buang-buang aja, ini kan punya bini gue. Suwe lu cus, ini punya bini gue nih, lu buang-buang aja. Dah, lu kagak lihat apa ini baca apa? Tinggalin duit belanja. Lu kagak pernah tinggalin duit belanja apa ya? Goceng gitu tinggalin 2000 kan main buat beli asem-asem aja mah. Ya lu. Wah, gua ninggalin duit sama bini gue, gak bisa bini gue kasih beginian. Gawe, apa lo? Gawe. Nanya-nanya. Lu apa? Nyari duit lah buat bayar kosan. Udah nggak jadi dah, udah jalan dah. Ribet lu. Jangan lupa kosan ya. Udah gue jalan-jalan dulu dah. Udah sono jalan berisik lu ah. Sini terus hari gini belum punya duit. Bayar kos ntar gue lagi. Gua bayar ujungnya. Ini hari apa ya? Ini hari apa? Lu kok nanya gue? Lu yang gawe. Gua berdua kan kagak gawe. Gue ngeliat di sono, kok sepi ya? Ini hari apa sih? Ya, mampus lu anak nih. Ini hari apa emang? Ya, Minggu. Minggu ya? Gak mau gue gawe ya? Aduh. Gua capek.